Ĩvukunĩ ya Asili kĩlungu kya 14, mũsoanĩ wa 5 na 6, twĩmwona Samusoni endete kũtwaa mũndũ mũka nthĩ ĩya ya Timina kũya kwa Avilisiti, na e nthĩanĩ akomana na mũnyambũ mũsanga na wamũtundumĩa. Ethĩa ndona vandũ wĩsĩla. Mwĩai nĩwamwĩkĩie vinya na atũany'a ũla mũnyambũ na wakw'a na avĩtũka. Nenda kũkwĩa, maũndũ ala maishanĩ ũkomana namo, either nĩ fees, either nĩ mũtwaano, kana o thĩna w'onthe ũla wĩ naw'o, Mwĩai nũkũkwĩkĩa vinya na nũũthi kũvĩtĩla vau. Na Samsoni ĩla wavikie ku amina kũtwaana enũkĩte, asya eka athũkasye kana ũla mũnyambũ kana nũkwie. Na nthĩnĩ avakitya ũkĩ wa nthũkĩ, na awosa, na aũya, na akua ũngĩ atwaĩa asyai make. Nenda kũkwĩa maũndũnĩ asu momũ mokĩte kũthela yu. Na Mwĩai nũkũthi kwĩkĩa ũkĩ wa nzũkĩ, vai kĩndũ kĩ mũyo ta ũkĩ wa nzũkĩ. Mwĩai nũkwĩkwĩkĩa maũndũ maseo, na maũndũ asu ndũkamona ĩngĩ noke.